I tazwara-nni ur kunsunṭriɣ ara aṭas ɣef ccexsiya-ines netta, f les détails-agi d mmi-s n Rebbi, neɣ d ṛṛuḥ, neɣ d Rebbi, neɣ, mais beaucoup plus ɣef wayen i d-yewwi, ɣef wayen i d-yewwi. Ɣriɣ awal-is, wala, nekk surtout d ayen akk i yi-d-ijebden aṭas deg wannect-agi, d akken d ababat. D akken d ababat, donc d nekk lḥaǧa urǧin ẓriɣ. D ṣṣifa n Sidi Ṛebbi urǧin sliɣ, d akken Ṛebbi ssneɣ akk ṣṣifat nniḍen akken fell-as, mi tagi ubabat urǧin sliɣ. Donc dagi i d-ijebden aṭas ar ɣur-s. Mais mi t-ssneɣ après, ur yewɛir ara fell-i ad qebleɣ d akken d Ṛebbi, neɣ d mmi-s n Ṛebbi, neɣ d utlit. Teẓriḍ d acu i ifazen aṭas di Lmasiḥ? D akken mačči d lmeɛlumat kan, neɣ d timusniwin kan akkagi ad t-nissin ɣef Ṛebbi, lameɛna d lɛalaqa umbeɛd. Lḥaǧa ur tezmireḍ akk ad tafeḍ anda nniḍen, ur tezmireḍ ara daɣen ad tkumpariḍ ar wayen nniḍen. Imi lɛalaqa akk ifazen d Ṛebbi d wemdan, d win i yexlaq, d lɛalaqa ubabat d mmi-s, u d lɛalaqa daɣen umsellek d lmexluq iḥwaǧen diɣen leslak. Lḥaǧa akk i ifazen deg-s temxalaf ɣef wiyaḍ, d akken ṣṣifa-nni-ines n nnbi ur teǧǧa-t ara ad yili supérieur ɣef yimdanen nniḍen. Lameɛna iṣubb mliḥ ɣer niveau n yimdanen, illa d win iqeddcen i yimdanen, d win sen-yessirden iḍarren-nsen, d win i ten-yesseḥlan, d win i ten-iṭṭfen, yesfeḍ-asen imeṭṭi, d win yettrun yid-sen, d win yeččan yid-sen. Annect-agi, illa di ṣṣifat-nni n lanbiya nniḍen, axaṭer di ddyanat nniḍen, lanbiyat nniḍen, amzun akken sɛan lemqam yemxalaf ɣef yimdanen. Mi Lmasiḥ yennekmal deg iman-is. Yennekmal deg iman-is. Donc, ma yella mebla ddnub, donc nekk ad xtireɣ win akken i yellan mebla ddnub, i wakken ad yizmir ad yi-ɛfu, neɣ ad yi-yawi ar tama n Sidi Ṛebbi, ad qebleɣ leqdasa-nni ɣer tama n Sidi Ṛebbi, ad yi-ɛfu, ad yi-isellek. Mi d-ufiɣ annect-agi di lanbiya nniḍen, xaṭer nitni déjà s yiman-nsen ḥwaǧen leɛfu, ḥwaǧen leslak, ḥwaǧen diɣen Sidi Ṛebbi. Lameɛna di Lmasiḥ llant leḥwayeǧ ɛeddant ṣṣifa n wemdan, ɛeddant tazmert n wemdan neɣ ṭṭbiɛa n wemdan. Am lmut-is d ḥeggu-ines. Anwa nnbi i yemmuten yeḥya-d? Ulac. Donc, ma yella nekk ttnadiɣ ɣef tudert, ttnadiɣ ɣef tudert n lebda, d win akken kan d-yeḥyan si lmeytin i izemren ad yi-tt-yefk. U ma yella diɣen-nni ttnadiɣ ɣef leɛfu n ddnubat i wakken ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, xaṭer ma netbeɛ ddiyana, d Ṛebbi i nettnadi, d abrid n Ṛebbi i nettnadi, d leslak i nettnadi. Donc, ma yella daɣen-nni qelbeɣ ɣef annect-agi di Lmasiḥ kan ara t-afeɣ, axaṭer d netta kan i yennan i umdan, ruḥ, ttwaɛfan-ak ddnubat-ik. Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ i yennan s yiman-is, nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert. Donc, ma yella win yettnadin ɣef tidet d tudert-agi, di Lmasiḥ kan ara tt-yaf, xaṭer Sidi Ṛebbi i d-yennan s yiman-is, ttaǧǧaɣ ad yi-d-afen wid yettnadin fell-i seg wulawen-nsen, akken i yettwakteb di Irmiya 29:13. Nadit ɣef Sidi Ṛebbi, nadit ɣef tidet, i wakken ad tt-id-tafem.